Halo hai sahabat Osel, kembali lagi dengan Osel Machinery bersama saya Rini. Kali ini saya akan mereview tentang mesin penjajah daging dan sayur SDL 160 Osel. Nah, pasti kalian nggak asing kan sama mesin yang best seller ini. Jangan lupa ya untuk like, comment, subscribe, dan share ke semua sosial media yang kalian punya. Oke? Daripada penasaran, kita langsung aja. Oke, kita langsung aja ya review. Sebenarnya mesin ini kegunaannya hampir sama kayak blender heavy duty atau cooper dengan power 400 watt dan kapasitas 130 kg per jam. Nah, sangat membantu bukan? Nah, keunggulan dari mesin ini sendiri, dia tuh bodinya udah full stainless dan dilengkapi mata pisau baja. Yuk langsung bongkar aja. Akan dari pisau mata baja. Penasaran kan sama hasilnya kayak gimana? Yuk langsung aja kita coba. Nah, untuk hasil yang standar, kalian bisa atur penguncinya di sini. Kita coba untuk hasil yang standar. Kita buka sampai kira-kira separuh atau setengahnya kebuka penguncinya atau pintunya. Nah, setelah kebuka, kalian bisa langsung aja tanda power di sini. Kalian bisa mulai masukkan wortelnya. Kira-kira seperti ini untuk hasilnya standar. Kalian bisa lihat sendiri, hasilnya sedikit lebih besar-besar atau kasar. Kalau kalian pengen hasil yang lebih halus, kalian bisa menutup pintu di sini dengan menguncinya lagi. Nah, kalian bisa menurunkan pintunya di sini, lalu dikunci lagi seperti ini. Sepertinya udah cukup, kita matiin lagi tombol powernya. Oke. Lalu di sini kita bisa buka lagi untuk pintunya. Kalian bisa naikkan. Nah, kira-kira seperti ini untuk hasil yang halusnya. Kita lihat. Nah, jika kalian pengen hasil yang lebih kasar, kalian bisa banget dengan cara menaikkan pintu yang ada di sini seperti tadi. Kita buka kuncinya dulu, lalu kita naikkan, lalu kita kunci kembali. Oke, kita langsung coba aja ya. Nah, jadi seperti ini untuk hasil tadi yang kasarnya. Lalu ada lagi cara seperti ini juga dengan cara mengurangi mata pisaunya. Saya akan menunjukkan kalian bisa membuka. Nah, di sini kalian bisa mengurangi mata pisau bajanya. Kalian bisa mengurangi satu dengan cara memutar. Nah, lalu kalian bisa mengangkat pisaunya seperti ini. Lalu kalian bisa memakai alat tambahan untuk menguncinya. Nah, jadi seperti ini cara untuk mengurangi mata pisaunya. Lalu ini dimasukkan aja. Nah, seperti ini. Jangan lupa ini dikencangkan. Nah, kalian bisa mengambil
ambil pisaunya satu, lalu kalian pasang lagi ringnya. Nah, selanjutnya kita akan coba cara yang kedua. Kita selesaikan. Lalu setelah kita tadi melepas mata pisaunya yang seperti ini, langsung aja ya kita praktekkan. Jangan lupa pencet tombol powernya. Kita masukkan aja. Nah, sudah jadi. Ini dia kira-kira seperti ini hasil kasar yang kedua dengan cara melepas pisau tadi. Hasilnya nggak jauh beda sih sama hasil yang ketiga tadi. Kita bisa lihat. Oke, jadi ini tadi untuk hasil yang pertama, hasil yang standar seperti ini. Dan ini hasil yang kedua, hasil yang halus seperti ini. Dan ini untuk yang ketiga sama keempat hasilnya sama-sama kasar. Bedanya ini dengan tidak melepas mata pisau bajanya, dan yang ini tadi dilepas mata pisau bajanya. Jadi sama-sama gak jauh beda hasil ketiga sama yang keempat. Ini dia tadi hasil review dari mesin pencacah sayur dan daging SDL 160 Orvel. Semoga video ini bermanfaat ya bagi kalian. Nah, penasaran sama video apa lagi yang pengen kita bikin untuk kalian? Enaknya abis ini bikin video apa ya? Jangan lupa komen di bawah ini ya. Oh ya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa aktifkan tombol lonceng agar kalian tidak ketinggalan video dari kami. Dadah!